Nyob zoo, los thaiv paj ntaub cog ci na, hmo no na. Los thaiv ib me pliag zog mam li pw na. Leej twg nyiam no ces npaj siab ua ntej tsoo tau na, thiab pre-order xaij los zoo nkauj tshiab tshiab tshaj plaws li os. Leej twg yuav ntau no ces kuv yuav muaj tus nqi on sale pheej yig rau nej na, las khas xooj na yom. Kuv tseem tshuav li 20 tawm cev na. Thiab kuv tus viv ncaus los nws kuj tshuav ntau thiab os, ho cov Hmoob Lees nrum nplai tawm tshiab ntawd los kuj muaj ntau thiab na, tab sis tseem tab tom ua los zom zaws xwb os. Cov no ces kuv twb los thaiv lawm xwb os. Zoo nkauj tiag tiag. Cov no tab tom muab yim tag yuav thaiv na. Ces no ces yog ib cev sev, yog cov sev yiag yiag li no yom. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Ces no tus qauv no nws muaj yog 20 cev ntawd na yom. Es yog nej nyiam no ces nej cov nej xav yuav mus muag no ces nej message rau kuv na. Yog nej yuav ntau los kuv yeej muaj tus nqi os pheej yig rau nej na yom. Ib ce li no xaws tau tiav tiav, nej yuav ib ce xwb ces 75 dollar xa dawb txog ntua rau nej na. Yog nej yuav ntau es nej tuaj nej nqi xa tim no lawm no ces nws kuj pheej yig rau ntawd lawm thiab yom. Leej twg muaj siab yuav tiag ces txhob ua siab deb na, nej message rau kuv.